tõrvukatustele, et jätta kuskile ja ma ei tea, kus ma selle jätan. Lakkuma. Üheseks garaasi ja erilased kuradi. No vauhti, vauhti nüüd sisse ja saab minema. No miks ta ei ole muidugi, vaata selles mõttes läheb rohkem aega. Et no tal on eks ju need korpustaru eelised, mis sellelgi, aga muidugi puudus on tal selles, et sa pead aga ei ole õrnalt läbi või seda küll, jah. Aga käima. Niimoodi ma ütlen, et tootmisjäätmetest teha niimoodi väga hea. Kui ei ole. Siia on teata nii palju pisikene, kui ei siia ma panen mingi sülemi sisse, tead mingi ootamatult. Mingi vale sülem tead, kui siiagi sai, eks ole. Ja näe, aga vaata kui palju vett ei. Jah. Muide siit on ühe poole raamilise jagu on juba enne maha võetud. Nii et kolm poole raamilist ja kaks koorumismagasini. Aga vaat näed ihne vend, kaasa ei tahtnud anda neid. Ei, kurat, me ette ei saa, no kaanetud mesi, kurat, kohagi ei saa. üks raam kuidagi ädaga siis sai. No kuule, üks raam siia, pesaruumi siia sai ka. Nii, mis te siin nüüd tujutate ja räägite? Sisse. Ikka peale hakkab ikka liikumine toimuma vahepeal, jah? Saab pihta, kuhu minna. Ega muidugi, kuhadi värv võõras, kõik on võõras. Näe, aja alla polevad paremini. Perelõhm tuleb sealt alt lennu avast. Jah, nüüd on leidnud tee üles või alla jõeti, jah. Ma olen võib lükkanda siit. Ei, nad olid üle olid ka praegu. Olla see kuradi sentimeetrine vahe siin vahel. Nüüd nad on tigedaks läinud lõpuks. Mulle üks tahtis pähe kinni jääda nõelata. See on saunas käimata? On küll, noh. Saunas vahe, eks me ei ole minna veel. Sa teed kaks korda nädalas sauna? Umbes nii. Suvel muidugi käib. Saunas. Suvel ei taha sauna näha, kui 30 graadiga mine sauna. Kui on väljas 30, siis peab mine sauna ka. Muidugi konstruktsiooniliselt mulle endale tegelikult isegi meeldib see variant rohkem. See on nüüd veel ühema seinaga. See on kaks poole. Ah soo. No kuidas ta siis sa pead nagu teda, nagu seda samust pilpe veel hoidma või? Ei, see on Soome papp. See on ka see on mingi kõige esimene, mis ma proovisin kunagi kortusi teha. Aa, Teno 2,5 Soome papp peal, aga jaa. Sees on ka Soome papp. See on ka Soome papp, jah. Põhi oli sama põhimõttega Soome papist tehtud, aga näed, põhi on, näeb väga uus välja. Yeah. Tänavu talvel tegi selline efekti, et kõhedi Soome papp tõmmas nõguseks. Ja kogu niiskus, mis kogunes, see kogunes sinna auku ja kurat kevadel ma hakkasin põhja puhastama, siis oli seal järv kuramus. No vaat, jah, see on nüüd selle... See on nüüd vineerpõhi. Soojapõhja nagu probleem talvel, et ventilatsioon käib ainult enne ava kaudu, et võrkpõhja osas on keskel suur võrgu ava, eks? Jaa, aga võrkpõhja tuleb alt hakata kaitsma jälle kohdi pihast eest. Ei, mis mõttes, et nad sealt alt... Kui ta, siis ta peab või teine asi on, peab taru piisavalt madala lume sees olema. No aga üldjuhul on, jah. Siin eriti. Noh, on jah. No jah, sul on mingi muidugi meetrist, eks ju, jalgade peal. Ta meetrised ei ole, ta on üle poole meetri natukene, nad on lamavad arv alused, aga kui ma kõik korpustarude peale üle saan, siis lähevad alused ka tunduvale ümbre ehitusele. Jah, kui sul on ikkagi kuus korpust üksteise otsas ja see on meetriste jalgade peal, siis... Aga kuus pean panema. 6×12 on 72 raami, no kui ratu ühe emaga nii suurt peret ei saa eski. No ütleme, et langstrateksi on veidi väiksem
Aga, aga Langstrotiga kuus korpust on täitsa... No, aga ta on 10. Aga mis ma sest meest hoian sees? Ja. Ülemised on mul mesi juba. Jah, seda ta küll. Ta meie parem välja. Seda küll. Mul on niisugune tunne, et me pean tegema siit selle asja, et me paneme siit ülevalt kinni selle asja. Jah, mul on ka siit tunne. Siin hakkab mingisugune kuradi... Välja tulemine juba. Ei, siin hakkavad uuringud. Nii, nüüd kes sisse tahavad, need saavad kõik sisse justi. Need ongi kõik. Kes tahtsid sisse on sees ja kes ei ole päris omad, need on väljas. Nii... Näed, siin juba ühed kaklevad ajaliiteks. Kõik. Ja põhimõtteliselt, kui sul eks ju on lamav taru, siis saab täpselt sama lükkega. Teed ajutise penost kasti, kui lähed ostma kuskil lamav tarust peret ja paned sinna need Eesti raamid sisse ja saad selle kasti istutada juba standardse aluse peale ja peale paned siis kas Ferrari või Langstroti korpuse siia vahele. Tähendab, nüüd kui koha peale saab, siis see, mis on plaanitud talvepesaks, need õiged Ferrari korpused, see tuleb kaks tükki, on siis põhja peale emalahutus võre ja siis see ajutine korpus sinna peale. Ema tuleb siis üles leida ja panna siia siis nendesse Ferrari korpustesse ja oodata, kuni ülemisest Eesti raamidest haue ära kaob. See võtab kuskil 3 nädalat ja siis saab selle ajutuse korpuse ära võtta ja ongi meil üleminek lamav taru Eesti raamilt korpustarule ja kas Ferrari või Langstrot raamile sooritatud. Mis nad ümber minu lendavad võitama? No, sest sa oled nende lemmik ilmselt. Võt selline lugu. Kuule, aga Ülo, aitäh sulle! Aitäh, on natuke palju! No vaatame seda asja. Sellest räägime siis, kui sa kinu kinni paned. No just. Olgu. Head õhtut!